ase, welcome back to my channel, Ikon Izong Vlogs. To aji to moi logote moi la cousin brother ase, his name is Roman. Tai bi recently class 12 pass hoina ase. To aji moikhan Medziphema te ase. To yate phale birai na dikhai dibo, yate la view area khan to kina ase. So let's go. Na, Medziphema la kiba te jao na? Hoi, campus te jai sao. So, moikhan etia Sazar te ase, utu Agri College ase. Nagaland laga only Agri College ase. So, yate phale old gate ase tai la toh. Piche, olop bitor te jaile tai la new gate bi dikhibo. Apni khan ke dikhai dibo ja bi, jai na ase. Khushi ase, jikunu jabo mon jai. Yate phale jai straight. Demonstration field ase, tan. Etu mala right to, right tan logo. Eni etu na. Okay, these are the staff quarters. Storage khan kiba ekta howa nai. Ina middle khan dikhi ase, accident hobo. Ena toh students nathaka nai na, jungle ase. Hoile bi students khan ahishe hoile tahan bi jungle khan kiba kuri toh. Aro yate phale jaise hoile moikhan international hostel pabo. Like, if we go down there na. Aro Valley Point laga. Oh, etu ase Valley Point la. Hoi. So, moikhan etia Medziphema la Valley Point ekta phale ase. So, moi ke follow kuri dikhai dibo Valley Point la view tu kina ase. So this is how it looks. Valley tu dikhi ase. Kina dikhi ase valley la view tu. So, valley la view tu enaka ase, apni khan dikhi ase. Eman beautiful ase. Aji tu cloudy ase olop tu, eman tu clarity tu nidikhibo para. Hoile bi after few days, moi la cousin brother para ena video aro ekta loi dibo hoise. Sunny la view bi dikhabo apni khan ke. Hoile bi eta la view tu, live view tu ena ase. Rail track ase. Rail track ase yate. Oh, acha, acha. Oh. Acha, acha. Utu straight rasta dikha la toh rail track ase koise, moi la cousin para koa la toh. Toh through Zubza Kohima logote join kuribo koise after completion. I wish I can go there. Hoile time limit ase. Aji toh nidikhibo. Maybe next time aina dikhibo. Utu la rasta te junction te. Mari, mari, arrow mari. Mari, mari, arrow mari, arrow mari. Chalo, chalo, chalo. Sab ase. Jaldi, jaldi. So, utu khan toh flower rakha laga nursery khan ase. Utu house la bitor te, greenhouse la bitor te nursery flower khan bishi ase. Toh utu all over Nagaland supply hoi etu. Flowers khan kiman yate phale olai. So, ki jane apni khan la ghor te thaka la flower khan bi yate phale para supply hoina ghor te punchi para. Toh ki jane yate para ahi para apni la flower khan bi. Palm tree khan bishi ase. Palm tree is one of my favorite tree. So, etu palm tree khan toh olop short ase. Ki jane hybrid hobo naki? Genetically modified hybrid tree hobo naki? Ki karne agri laga area ase. Enaka hybrid tree khan toh dikhibo tahan toh. Toh hybrid tree khan la advantage ki ase koile toh, tai khan disease khan para bache, eman nalage. Aru ena hoina tai khan life bi lamba thake, expectancy khan bi, aru tai khan la fruits bearing capacity khan bi bhal thake. So moikhan eta Saint Francis Higher Secondary School te ase. Medziphema la one of the best school ase etu. Basketball court ase yate phale. Bhal para maintain kurise. And over there, football ground khan bi ase. Manu khan practice kuri ase football. Etu la school la student hobo naki yate. So this is the school auditorium. You can see a huge tree out here. Etu tree toh bishi sal hobo naki? Kiman dangor ase sabi etu tree toh. Taila size toh massive ase. So we can see an old bridge out there. To yate phale local khan para koa la to etu bridge to Britishers time khan para bonai la ase koise. To eta bi bhal para ase. Loha to ki jane ki la, alloy la loha ase naki. Etu karne eta bi bhal hi dikhi ase, eman fresh dikhi ase loha to. Tai la nok to nisai. Eta bi bhal hi ase, strong ase. Aro yate phale river ekta ase. Bridge la niche te. Lots of field out here. Kheti khan bishi ase yate. To Nagaland la crop khan to yate para ahe, rice khan, ki ki crops khan ase. Well, that ends my short journey at Medziphema. Hope you guys enjoyed the video. Please do subscribe to my channel and press the bell icon button for future notification. And do like my videos and share it. A special thanks to my cousin Roman for helping me in this video. And thank you all for watching patiently. Take care, guys. See you again next time. Bye bye.